Hadirin undangan sadhâjâ sè sanget kaulâ molja'aghi, kalerressan bâri' dhuhur kaulâ morok kètab Azkar pas bâb adzan. Dhâddhi mon bâdâ rèng adzan, mon panjhennengngan parappa'na dzikir, maos Qur'an, èpakon ambu parlo ajâwâb adzan. Ternyata bânnya' jâwâbhân-jâwâbhân sè orèng ghi' ta' paham. Manabi sè adzan dâpa' asyhadu an la ilaha illallah, dân kaulâ panjhennengngan mon bisa èpakon maca, "Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, raditu billahi rabba wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula, wa bil islami dina." Rèpot ghi, Pak, ghi? Ruwet. Kèng mon bisa, dhâbuna Kanjeng Nabi neng kètab Azkar, pasèra orèng sè maca ghi' bhuru è bâkto adzan, "Asyhadu an la ilaha illallah," nèka dhusana èsapora sareng Allah, Pak. Nah, pon. Manabi dâpa' "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," dân kaulâ panjhennengngan nèka dâri Nabi Khidir, Pak, ghi. Dâri Nabi Khidir èpakon maca, "Marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ya Rasulullah." Patanang nèka bhâsa nèka, Pak. Insyaallah ta' kèra andi' masalah bi' mata. Kaulâ lè'-alè' kabbhi kacamataan, kaulâ alhamdulillah maca sè nèka-nèka bisa kaulâ. Barokah maca marhaban bi habibi. Terros neng akhir adzan pas adu'a enga' ghi' bhuru, "Allahumma rabba hadzihi da'wati tamah." Dâ' budi, kaulâ panjhennengngan Kanjeng Nabi wajib nyafa'atèn paghi' sampon kiamat. Syafaat nèka napa? Syafaat nèka sè samastèna dân kaulâ panjhennengngan kodhu maso' naraka karana bânnya'an dhusana. Èsyafa'atè bi' Kanjeng Nabi, burung sè maso' naraka, èyallè ka sowarghâ bi' Kanjeng Nabi. Bhuto ta' bhuto, Pak, ghi? Bhuto, pon. Nèka seputar anapa kaulâ ma' ambu tor-mator ka panjhennengngan, karena pas bâri' kaulâ dhuhur. Ghellâ' ta' morok, karena ghellâ' kaulâ ngèssèna è Silo, Pak. Tapè è dhisana, è Karangrejo dhu' lao'. Ta' molè, molè marè dhuhur, pon nèka. Tarètan kaulâ sè samè molja, dhâddhi bayi lahir dâri bapa' ebhu terlalu ngodâ, can ghi' bhuru IQ, intelektual kuantet, kecerdasan otak ka'dinto korang, ca'èpon. Mangkana kaulâ acaramah, legowo kaulâ, Pak. Bâdâ orèng èbhântaèn kaulâ langsung tanggap. Bâdâ sè ghun sanèka malolo, Pak. Oh, memori rosak. Sèttong. Otabâ sè ghâbây kolemman ghi' ta' nemmo sanèka. Èbhântaèn kaulâ la ta' asabung, Pak, nèka. Pon. Samangkèn ampon manja' ghi, Pak, ghi. Manja'. Jhâ' mo'-mokomo'na bâcaan Allah. Orèng manja' bâdâ syarè'atta. Karena bâdâ kèyaè nèka gung-nanggung ka bârâ' ka tèmor para Allah, Pak, ghi. Ghi. Andi' santrè ngobu ajâm dâpa' èbelli bi' kèyaèna. Mator sè santrè, "Cangkolang kèyaè ka'dinto ajâm abdhina ngobu mellè ghi." "Bâ tadâ', Cong, langngè' bi' bhumè rènon Allah, Cong, ajâm rènon Allah." Kecewa berat santrè, Pak, molè ka pondhuk apes kok, Kè. "Apa?" "Tang ajâm èbelli bi' kèyaè." "Mo ta' mator, mator kok jhâ' ngobu mellè ghi' kènè'." "Boh, dâremma can kèya?" "Langngè' bi' bhumè non Allah, ajâm non Allah, abhânta apa kok?" Nèka bâdâ santrè dâri Trebungan cerdas, Pak. "Ayo, kèyaè kan andi' embi' ibu dia, no, can." "Bolla ma' itu kan, ma' kan non Allah ghi, ro, iku." Nèka santrè sè cerdas. Ringkas carèta èbelli Bu Sati, kèyaèna kalowar. "Ma' Bu Sati rè sapa nyambelli embi'?" "Abdhina, Kèyaè," sasarengan ajâwâb. "Abâ, dhuk-mondhuk ma' nyambelli embi'. Ollè dimma?" "Ngala' è budina dâlem." "Adhu, ma' ngala' tang andi' bâ'na, Cong?" "Bhunten, Kèyaè, abdhina ngala' non Allah." "Iyâ, kèng rajâ ghâllu jârèya, Cong." Tapok dâ'in kèyaè. Nèka. Lha, syarè'at nèka teori, Pak, ghi. Teori rèng manja' kan aèngan kan kodhu jâgâ ghi, Pak, ghi. Rawan, bhutokan, semprotan. Lha, buwâna nèka terserah Allah. Nèka hakikat, pon. Dhâddhi mon bâgi syarè'at mo'-komo', apa can Allah, komo rèpot aghâbây langngè' bi' bhumè, mon èpasalamet tang panja' salamet, apa can Allah. Nèka sala. Ghânèka can Imam Ghazali, "Kalimatu haqqin urida biha batil," kata-kata benar tapi orientasinya salah. Dhâddhi bâdâ kennengnganna rèng abhânta nèka. Dhâddhi mangkèn logikana saka'dinto. Mon panja' bhuto aèngan, binè jhughân bhuto aèngan, Pak. Èngghi napa bhunten? Pabèrès aèngnga, Jhâ' pèra' tao sè anangghâlâ empèyan. Nah, nèka cerdas, sè ta' cerdas, apa nangghâl? Masa' ghulâ ngoca' ngala' apa iyâ? Kan korang ajhâr ghulâ torè, napa cerdas empèyan nèka? Kèmon semmonan ghi. Kan korang ajhâr mangkè kèmon suru-suru jârèya ghâllu, Pak, ghi. Ya, karena apa mon rèng binè' mangkèn bhender ca'-oca'an, "Ada uang abang sayang, tidak ada uang abang ditendang." Itu bukan sifat perempuan, tapi sebagai bentuk tanggung jawab orèng lakè' terhadap orèng binè'. Pabèrès aèngna nèka. Paham, Pak? Nah, pon. Mon aèngna bèrès, panjhâ' bhuto rawan napa ta' bhuto? Torè jâwâb, ma' ta' mana, mèn jâwâb. Lesso ghi' sabunta ghulâ, Pak. Panjhâ' bhuto rawan napa ta' bhuto? Bhuto. Mon panjhâ' bhuto rawan, binè jhughân bhuto rawan. Mon rembu raos. Èngghi mon mèyan lebur kebbhet-gubbhet ghi ngèrèng. Ghulâ kan ghun mator, èngghi, ta' mon ngarè' tegeppok bi' rebbhâ nyenna, alhamdulillah. Mon ghânèka gubbhet, musibah, Pak. Èngghi. Tapè dengan catatan cokor dhibi', jhâ' ghi' bâkal salon, ghi. Ma' rusu kèyaè jârèya iku. Abâ, orèng abhânta nè bâdâ kennengnganna, Pak. Mon orèng nyara-nyara nè dhungèngèn sèksa kobhur, kan ta' dhâddhi nyara-nyara. Orèng Tarèbungan pèra' towa nèla, mon pas bâdâ pidato kèyaè ta' nyaman, ta' nyaman kèyaè ghellâ'. Ngodâna mè' nyoba, torè, ghulâ aghântè toju' sampèyan mè' nyoba. 2 mennit bhâi, Pak. Bâjâ pola, ta' ghâgghâr mik nèka pojhur. Paham, Pak, ghi? Iyâ, mon tahlilan jhâ' adhungèng nyara-nyaran. Iyâ, ta' teko ka sè matè, iyâ, orèng kan sanèka, bâdâ kennengnganna rèng abhânta nèka. Pon. Panjhâ' bhuto bhuthok napa ta' bhuto? Mon panjhâ' bhuto bhuthok, binè ghi' jhughân bhuto bhuthok. Bânnè urea, bânnè set A. Sesekali ghibâ ke 1001 Malam. Kan sanèka, Pak. Nèka, iyâ, mon ghi' enga' Sertu Muhammad Hafid nèka ghi' sehat, iyâ, sabulân sakalèyan ta' napa. Tapè mon pon segghut motoron mesin, sabulân du kalè, ta' cokop ramoan Madhurâ, mellèaghi kapsul nyaman Mona Lisa, Pak. Malè kembali gadis. Ghi mon ta' bhândhâ, sampèyan pènang procot, ta' napa, pon. Mon ta' akaskèl, sampèyan ghânèka. Mangkana kaulâ mator ghellâ', abinè ghâmpang sè berrâ' tanggung jawab, Pak. Kebutuhan finansial, ghi, orèng abinè nèka kebutuhan finansial, kebutuhan bhândhârâna, jhughân jhâ' loppa kebutuhan spiritual. Marèn bahas spiritual nèka. Torè pamarè ghâdhâ' manjhâ' nèka, ghâdhâ'. Kan sederhana, ghi, Pak, ghi. Malah mon rèng kanto kadhâng ta' cokop andi' sabâ sakennengngan, kadhâng neng è kennengngan laèn andi' sabâ laèn. Kan èngghi. Dinta soal tolèyan, jhâ' kaulâ bhânta napa bâdâna nèka. Bâdâ sè ngoca' binè nèka makmum, lakè imam. Kan jhân bânnya' makmum, kan jhân bânnya' ghânjhârânna, Pak. Kèng jhân bhuta ghi' ngodâ sampèyan. Pon. Panjhâ' bhuto, loh, mènè kemarin ke Malik Rabu nyaman nèka. Soro pidato ghi nèka. Panjhâ' bhuto semprotan napa ta' bhuto, tarètan? Bhuto, mon panjhâ' bhuto semprotan, binè jhughân bhuto semprotan, ghi bânnè pastak, Pak. Atanya ka Kè Malik, marèn. Ghuru menneng è Jember, jhâ' jhulu kèyaè toju' parfum. Èngghi. Karena mon rajin Kè Malik, è kanto parfum laèn, jhâ' kan. È lè'èrra laèn. Èngghi. È tabu'na laèn. È bâbâna tabu' sè ta' nyaman. Coba bâdâ orèng palèng ngèdingngaghi nèka. Kèng mon sampèyan jhâ' ro-nèro, bânnè kèyaè kènèng tola, sampèyan. Mon kaulâ padâ kèyaè nè tola, tola nè kèyaè gini, bâ, kaulâ. Jhung tola, nah. Èngghi. Jhâ' rèng sè ngocok, sè ngosok ngoca'è nè mon ta' setel, Pak. Èngghi. Padâna panjhennengngan, saporana, saporana ghun conto. Panjhennengngan bi' kaulâ èkoca' malèng, ngosok ka kaulâ, ta' setel. Mon padâ malèng, ah. Malèng, jhâ' rèng bân malèng, ghi. Sènè, kèyaè sanèka kèya. Mon padâ kèyaè ta' kèra ngoso'an, karena syarat dhâddhi kèyaè nè ta' ollè ngoso'an. Mon dhâddhi kèyaè ngoso'an, ambu jhâ' dhâddhi kèyaè dhâghâng ghedhâng bi' pasaran. Ghi, Pak, ghi. Paham, ya, ghi. Pong-pong dâ' Kè Malik, Pak. Tarètan kaulâ sè mèmolja, lha, sanèka pon. Napa polè omor-omor nga', kaulâ towa kaulâ, Pak. Kaulâ para' 60 omor. Bânnè kaulâ ta' kellar mellè ghighi, jhâ' motor kaulâ nem-nem, Pak. Juwâl sèttong kan cokop, nè. Kaulâ ngala' aslina, tobuk kaulâ ghântheng, pon, Pak. Èngghi, kaulâ kan maso' kanto lambâ' segghut kaulâ. ghi' ghântheng, mangkèn pon nga' nèka. Dhâddhi, sè pentèng binè ghulâ taoran pagghun satèya ka ghulâ, Pak. Dhâddhi, Asia, binè'na Asia. Dhâddhi, poinnya sanèka ghi, Pak, ghi, tergantung sè ngelola. Artèna orèng lakè' penuh dengan tanggung jawab. Lebbi dâri ka'dinto, alhamdulillah, nèka basic dasar ekonomi, kebutuhan finansial, Pak Sertu nèka ampon tentara iki. Nah, insyaallah. Lha karè kebutuhan spiritual. Orèng nèka kan bâdâ jasmani, bâdâ ruhani. Èngghi. Mon panjhennengngan ta' bisa ajâgâ kebutuhan jasmanina bi' ruhanina, jhâ' ngarep panjhennengngan bhunga odi' nèka. Anapa orèng nèka ma' rata-rata terro soghi? Karena orèng andi' pèkkèran mon soghi senneng, mon soghi nyaman, mon soghi bhunga. Padahal kenyataan orèng soghi belum tentu bhunga, orèng ta' andi' belum tentu sossa, Pak. Èngghi bhunten. Torè kita belajar dari pengalaman kaulâ pon para' 60 taon. Dâ' remma ghâmbhârna, Kèyaè? Odi' nèka sakèng orèng ta' selalu menghayal, odi' ta' selalu, napa, nuruti hawa nafsu. Padâ bi' èbher odi' nèka. Cangkolang ta' salos-salos. Mon èbher nyaman ngakan dhâduwâ bi' lop-kolop, saè ta' saè? Saè. Nèka ghâmbhârna orèng ta' andi' belum tentu sossa. Sabhâligghâ orèng soghi belum tentu bhunga, ghâmbhârna padâ bi' orèng ta' nyaman èbher. Dinah ma' satè lang-malang, ko' ajâm, rawon, karè, soto, bakso, rojhâk. Sabâ' è mèjana, tapè èbherri' cabut bi' Allah. Bisa menikmati hidangan sè serba ada. Lho, mangkana torè, kaulâ panjhennengngan paimbang. Carana dâ' remma, Kèyaè? Mon ka kaulâ odi' nèka torè, bâktona alako, torè alako, bâktona ibadah, torè ibadah. Ma' sanèka, karena yang pasti, lako ta' èbhârengngè ibadah kaberkadhânna korang, ibadah malolo mon ta' alako, mon entar kolemman ollè kamma. Ajhuwâl sajâdân sè la bhuthak, dhu. Rokon yu sè èntarè lora kantono. Bânnè rasèpol lora èngen, mon. È bâbâ ngadrat. Torè aghâma cè' bâberrâ'. Menurut Al-Qur'an, "Fa idza qudiyatis shalah, fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, wadzkurullaha katsiran la'allakum tuflihun." Nèka bâdâ neng è surat Al-Jum'at ayat nomor 10. Dhâbuna Allah, "Bâ'na mon marè abhâjâng, jhâ' toghuwi masjiddhâ. Jhâ' toghuwi mosollana. Fantashiru fil ardi." Mon andi' sabâ, èntarè sabâna, mon andi' tegghâl, èntarè tegghâlla, mon andi' pasar, èntarè pasarra. "Wabtaghu min fadlillah," rejekkèna Allah jârèya sarè, jhâ' dântè'. Dhâddhi, teorina rèng odi' nèka mon terro soghi, mon terro pènter, ajhâr, mon terro alèm, ngajhi. Bânnè bân salabin abrakadabra bisa soghi. Kanjeng Nabi ngobu embi'. Jhâ' sakèng teori nèka ngobu embi' èpraktèkaghi bi' ommat Islam. Haram tadhu ommat Islam nèka malarat, tarètan. Kanjeng Nabi para' kalahèranna malolo èkènga'è. Tapè sosok Kanjeng Nabi ta' pernah ètèro. Kaulâ andi' tatangghâ è Brusalak, ngobu embi', alhamdulillah, ngarè' du kalè karana semma' ka alas. Satu kali jual ollè obâng 100 juta. Adhu, èko sampèyan kènè, berarti sampèyan kadhâlmo sampèyan, Pak. Terro soghi sè ta' alako. Torè ommat Islam jhâ' gengsiyan. Jhâ' gengsiyan. Kaulâ kan kèyaè ta' ro'-noro' partai, tarètan. Nèka kèyaè toju' parfum rabu. Amaskeran. Alhamdulillah. Kampèr bi' ta' nyaman mangkèn. Patèng kita. To'an ghulâ bi' ghânèka, Pak, ghi. Jhâ' ngal-bângal ka ghulâ, kennèng tola bi' ghulâ, Pak. Torè, pon. Tarètan ghulâ sè samè molja, alhamdulillah, beliau Kiai Malik ampon rabu. Bâh, ambu. Ngakan kadhâng kan pènter, ji. Sè mogghuk colon ghulâ, Pak. Paham, ghi, Pak, ghi? Torè, sambi aghâjâ'. Ghulâ mon morok sambi aghâjâ', jhâ', Pak. Sèttong ghulâ niat mabhunga panjhennengngan, ghi. Duwâ', ghulâ ngabâssaghi salèrana panjhennengngan, Wajah-wajah ta' meyakinkan. Bânnè napa? Kaulâ andi' konsep orèng bisa amodel mon andi' modal, kan, Pak? Èngghi. Orèng bisa amodel mon andi', orèng sakecca' bâdâ sè èlecca'a. Mon tadâ' sè èlecca'a, lècca'. Bâji' ngabâs ghemmiyan. Torè abâli ka sosok Kanjeng Nabi, panotan kaulâ panjhennengngan, kaulâ tertarik ka pembawa acara. Karena Kanjeng Nabi nèka sè èngghi bâdân kaulâ panjhennengngan. Songghun sè bhâghus sanèka, Pak. Salawat beserta salam kami haturkan keharibaan beliau, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah membawa kita dari zaman unta ke zaman Toyota. Èngghi, kan èngghi kan, mungkin kan mon era Toyota, masa nompa' onta polè mungkin. Kan sanèka. Kaulâ andi' konsep sanèka. Karena mon dari alam, yang telah membawa kita dari alam kegelapan, jhâ'-jhâ'in kaulâ pon Islam, Pak. Masa kaulâ bâ' dalam kegelapan, kan bhunten. Bhunten bânnè-bânnè nèka ghellâ' bânnè. Jadi sebenarnya yang telah membawa kita dari zaman onta ke zaman Toyota sanèka. Toyota ya Toyota Reborn, ghuru sè larang, ghuru. Fortuner. Mon kaulâ Xenia modâ, Pak. Tarètan kaulâ sè samè molja. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka ngobu embi'. Bahkan beliau bersabda, "Ma min nabiyyin illa ra'iyal ghanam." Tidak ada satu pun nabi yang tidak memelihara kambing. Berarti makè Nabi Adam ngobu embi', tarètan. Mangkana ommat Islam ta' ollè gengsiyan. Mon jhâ' terro soghi, iyâ, mbiyan. Tapè soghi can ghellâ' ta' menjamin bhunga. Legghân roma ta' menjamin legghân dâdâ, copè'en roma ta' menjamin copè'en dâdâ. Mangkana jhâ' solap. Odi' jhâ' selalu menghayal, jhâ' noroten kemauan. Mangkana odi' nèka jhâ' kebayang rumah bagaikan istana, jhâ' kebayang lakè ghântheng bagaikan Arjuna, jhâ' kebayang binè raddhin bagaikan Madonna, karena mon pèkkèran sompek enga' bhuna. Mangkana jhâ' menghayal. Èngghi. Kaulâ kan segghut mator, lakona lakonè, opana opènè, kennengnganna kennengngè. Lakon sampèyan napa lakonè? Ta' osa ro'-noro' mèkkèrè lakon orèng. Karena sè aghâbây lakon panjhennengngan sareng dhân kaulâ Allah, Pak. "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah sè abâdhi dhân kaulâ panjhennengngan, bân napa sè èkalako kaulâ panjhennengngan nèka Allah. Artèna mon panjhennengngan sadar, panjhennengngan nèro dhân kaulâ ta' bisa, ghi sabhâligghâ dhân kaulâ nèro panjhennengngan ta' bisa. Panjhennengngan sanèka nèka Allah sè abâdhi. Lha mangkèn kan kèrè kasadaran, Pak. Mon la tao Allah sè aghâbây kasèbul, sè aghâbây engko', kan kèrè kasadaran sampèyan. Mon sampèyan ta' sadar, iri, "Oh, nyaman kèya, ghi' neng attas, ghi' èberri' ètè, ghi' èberri' aèng, ghi' èberri' bhiddhâng nèko." Èngghi, ghi' toju' neng attas. Lha berarti sampèyan ta' sadar ka kasokan Allah. Èngghi mon iri ka kaulâ, torè can ghi' bhuru kaulâ toju' ka neng sampèyan, sampèyan ngallè kanto. Paham ghi, Pak, ghi? Kesadaran sè penting. Bânnya' sadar, ghuru, apa? Tatangghâna ngelamar mellè sepèda, "Wuh, mon ta' mellè sepèda, jhâ' maghâdhi sabâna iku." Padahal sabâna dhibi' sè maghâdhi ma' sampèyan sè malembung, tan-tarètan. "Wuh, walè tompa' ghunjhângan bi' binèna, bidhi polana andi' sepèda anyar." Jhâ' no sepèda èso'ona sanèka, Pak. Tapè mon orèng la ghâmpang iri, nanemmo bhâi. Mangkana ngobâ mindset, ngobâ kabiyasaan orèng sulit, Pak. Padâna orèng pon biyasa abir-biran jhubâ'na tatangghâ. Ghuru cèlo colon mon ta' abir-bir jhubâ'na tatangghâ, ghuru. Aghellâ' mèyan marè ta' todus panè sakonè'. Bhâghâwât kènè' sakonè'. Pong-pong bâdâ kemalik buat maghâwât sakonè', Pak. Kaulâ towa'an. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka cangkolang ngobu embi' ghi, Pak, ghi. Ta' ollè gengsi. Lebih dari seorang pengembala kambing, nèka masan-mèsan bânnya' bekkal. Kanjeng Nabi nèka atanè, tarètan. Mon tarètan kaulâ, tarèbungan nèka. Kaulâ èonjhâng ka Palèran ojhân, Pak. Alhamdulillah. Hebat tokang sareng nèka. Ghâ'-maghâghâ' tokang sareng nèka. Nèka. Ghenna. Kanjeng Nabi nèka atanè. Mon tarètan kaulâ tarèbungan atanè sukses, kaulâ ta' mengnga', ten. Karena panjhennengngan atanè sè can rèng Jhâbâ, naghârâ sè gemah ripah loh jinawi, tata tremtem kerta raharja. Naghârâ sè subur makmur, aman tor damai Indonesia. Nah, menapa Indonesia odi'? Tapè coba flashback, enga' ka masa Kanjeng Nabi. Jangankan pao tebbhu rambutan sè odi'â, Pak. Rebbhâ sèttong sobung sè odi' pada waktu itu, tapè Kanjeng Nabi sosok pekerja keras sè senneng ommatta selalu menyingsingkan lengan baju. Kanjeng Nabi senneng mon orèng semangat kerja. Lahan yang kering dan tandus menjadi lahan sè subur, sampè' mangkèn korma taman Kanjeng Nabi bertahan nyaman korma ajwa. Atanè Kanjeng Nabi, Pak. Malah jhâ' sakèng tarètan ghulâ atanè nèro Kanjeng Nabi mapan. Kanjeng Nabi nèka mon malako orèng, panjhennengngan alako ka ghulâ saompamana ghi, Pak, ghi. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Bâ'na mon malako orèng, sabellun kerrèng pellon rowa, bâjâr kaadâ' sè alako rowa." Wah, kan ghâghâ mon dhi' jhârâghân kan. Èngghi empèyan èkèrèm kol 8, kol 9 èkèrèm. Tapè rajin empèyan kan sè adhâr ghi' adântè' ollèna bâjârna empèyan. Mon pas ta' èbâjâr, nama ta' matè'è non-laon ka kalowargana orèng panjhennengngan. Ghelluna, Pak. Kan saè, Pak. Dua, Kanjeng Nabi nèka mon atanè cè' ajâgâna ka bengkèt, Pak. Nah, mara mon jhâ' atoro' ongghu bhunten ka Kanjeng Nabi, ben. Ghulâ dong-kadong adhungngèng Kanjeng Nabi nèka, pon. Karena Kanjeng Nabi adhâbu, "Man akhadha qida shibrin tawwaqahullahu sab'a aradina." Sapa orèng ngala' bengkèt sacengkang, bânnè sakèlan, sacengkang pandâ'ân. Nèka paghi bhâkal èpèkolèn pèttong bhumè neng akhèrat, jâ, pon. Paèng ngasè bâksial, men, Pak. Mangkana pong-pong ghi' odi' dhuli mènta sapora. Pong-pong ghi' sehat, jhâ' gengsi. Pong-pong ghi' odi' mènta sapora. Sanèka mon bânnè jhâ' haghi, empon, marè ta' tersiksa paghi' neng akhèrat. Paham, Pak, ghi? Pon, jhâ' nya'-bânnya', masè bânnya' sè èperrè nè, mana-mana. Neng Palèran sanèka ghi ghulâ. Mon orèng soghi cerrè' paghi' èpessot bughi ka bi' ghulâ. Mon pon hajji cerrè' bânnè ghun bughi ka bi' tol-kontol èpessot paghi'. Insyaallah orèng Palèran ta' kèra ngonjhâng ghulâ polè, pon. Dina ta' napa, ten. Ngala' sanyamana bhânta ghulâ nèka. Bânnè napa ghulâ mator sanèka, polana ghulâ pon kadhung kennal bi' empèyan. Walaupun ghulâ ta' onèng ka nyaman, kan tapak tatemmo ghulâ bi' empèyan. Karowan ghulâ ta' toman tatemmo ka panjhennengngan paghi' neng akhèrat empèyan maso' naraka, ghulâ ta' èjhep. Tapè mon pas tatemmo nga' nèka, pas empèyan maso' naraka, bâ, empèyan kan rèng Trebungan ghulâ. Èngghi, Kèyaè. Bâ, dâremma, Mbah? Duh, palang abdhina. Jhâ' rèng bâ'na mènè bhântèn kolam bâ' pok-mokopok, kopèngnga. Sanèka paghi' bi' ghulâ, Pak. Tapè paghi', mon mangkèn kan parasaan ka empèyan. Ghulâ onèng kèya jâgâ parasaan orèng. Mon bhântèn ko' bân pok-mokopok, kan ko' ghun ngoca' bâktona alako, alako. Kan dâ' iyâ rowa. Èngghi bâktona ibadah, ibadah. Bân ta' toro' para' ghellâ' molo, iyâ rassa'aghi jârèya, Bang. Si, enga' sè lènon majâdin sorghâ, Bang. Ta' mangkè kèyaè ta' ètemmo kèya, ghulâ. Mangkana ghulâ ta' ghâ'-maghâghâ' dhâddhi kèyaè. Nga' nèka padâ wallahu a'lam. Terros salamet dhunnya akhèrat, Pak. Lah nèka parlona du'a abhâreng. Indahnya Islam neng nèka, Pak. Mangkana sampèyan mon nyolokèn salam, pajâwâb pasèpa'. Kan ma'nana sanèka, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjhennengngan sadhâjâ moghâ-moghâ èpasalamet sareng Allah, ètoronè rahmat bi' barokah. Sèrè sè ta' bhuto rahmat bi' barokah? Lako barokah, lako sè bâdâ ollèna. Abinè sè barokah, abinè sè bâdâ ollèna. Artèna binè sè bisa nambâi kabhâghusân. Sèrè sè ta' bhuto barokah? Mon alako cakang dâ' buktèna, la ghuru nyaman lakon ta' barokah. Mon can hadis rèng tapèn, kapas kapona dudul bâjigâ, terapas lakona pèra' karè bhendul. Ya, contoh hadis ta' tao, mèyan, Pak. Jadi kayaknya kondisional gitu. Paham, Pak, ghi? Alako pacakang, ya, Pak, ghi? Can ghellâ', lakona lakonè, opana opènè, andi' panghasilan, opènè jhâ' bong-sombong. Ghi, dhunnya jhâ' ghâbây sombong, Pak. Allah aberri' ta' abâlâ, matompas ta' abâlâ. Ghulâ mon biyasa malarat, ghulâ ta' masalah. Tapè biyasa soghi pas malarat, haram enga' mothak tondhungan, Bapak. Sè èlakona la tadâ'. Mangkana jhâ' bong-sombong dhâddhi orèng, ghi. Ghi? Paham? Karena dhunnya nèka ngèbâ sombong, Pak, mon ta' èbhârengngè akhlak. Walaupun kiai sangat berpotensi, walaupun kiai itu bisa sombong. Ustad bisa sombong karena manossa biasa berpotensi sombong mon ta' èbhârengngè akhlak. Paham ghi, Pak, ghi? Saporana ghi, Pak, ghulâ enten nèka kepentingan bersama, ghulâ mator sanèka. Pon, lebih dari seorang pengembala kambing dan seorang petani, Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka seorang entrepreneur, Pak. Pengusaha sukses Kanjeng Nabi nèka. Pengusaha sukses. Dhâddhi adhâghâng Kanjeng Nabi nèka mulai usia 15 tahun, ka'dissa' menjadi mitra kerja Siti Khadijah, pengusaha pada waktu itu sukses, adhâghâng ke luar negeri Kanjeng Nabi. Sampai pusat perniagaan perdagangan Kanjeng Nabi neng Syria mangkèn. Mon lambâ' negeri Syam èpertahanaghi sebagai bukti sejarah mon Kanjeng Nabi seorang pengusaha. Mangkana è bâkto alamar Siti Khadijah, Kanjeng Nabi ngèbâ 40 onta potè, Pak. Mangkèn sobung, biyasana antarana Mekkah ka Hudaybiyah bâdâ kandhâng onta, molaè corona sobung, Pak. Ta' ètemmo mangkèn kamma kandhâng onta. Kaulâ atanya, ghi' normal kassa', onta potè nèka sèttong, Pak, mon obâng kanto 30 juta sèttong, Pak. Jhâ' adhu, men, toro' kopa bi' kaulâ, men. Sampèyan mon toro' ta' tho'-tho' malolo, coba ngobuli Musin, mon ghi' ta' andi' ngala' ghâdhuwân, pajhujhur, opènèn sambi carbuk, ghi, obu 2 taon satengnga, wallahi, kaulâ ta' nabâr èkala' 30 juta bi' kaulâ. Tapè kor ta' korosa, bân-bân. Jhâ' kaulâ maghi kèyaè ta' ghendheng rès-règhân. Onèng règhân sapè kaulâ, Pak, ghi. Karna kadhâng bâdâ sapè pangakan bânnya', coma canthan dhâghâng bâng bâru, pèra' ollè ngakan bânnya', tapè bhâdhân koros. Lah, ta' nèng obu, ghuru, Pak. Sèngghun mon tang-ètong makè orèng koros, ghuru nèng sakonè' pangakan, mungkin tong-ètongan bânnya'an sè koros nèng pangakan tèmbhâng sè lemah. Ghi, coba marè mon èberri' dhâ'ârân, ta' rèng sè koros tadâ'-kadâ'. Ghi, kèng ngèdhing pidato kèyaè pahon-laon. Tarètan kaulâ sampèyan ghi, Pak, ghi, dhunnya akhèrat. Mala polong paghi' neng akhèrat nèka. Allahu Akbar. Dhâddhi, coba, Pak. Mon sampè' 7 taon ghi' buru, taon sè ghi' buru, Pak. Non rèng Lomajang ngobuli Musin sampè' 7 taon, paju 125 juta, Pak. Sampèyan dulmo ghuru lesso kaulâ bhâdhân. Jhâ' gengsiyan, ghi, jhâ' gengsiyan. Tarètan kaulâ sè mèmolja, coba bitong, Pak. Mon sèttong règhân 30 juta, pas Kanjeng Nabi ngèbâ 40. Nèka mon èobângaghi tarèbungan, kan 1 miliar 200 juta nèka, Pak. Èngghi napa bhunten? Nèka mon èkabelli motor ollè Toyota Alphard sè tipe Vellfire, mellè tokona, Pak. Règhâna 1 miliar 200 juta. Dinè kèdingngaghi ta' kèra kellar mellè bhânten. Moto-moto enga' sè mellè sampèyan ghânèka. Lè èdingngaghi sè nèka. Adhu, enga' sè mellè sampèyan. Enga' sè la toko pèssè 1 miliar 200 juta. Ghulâ nè sampè' bhâkal ta' kèra tao pèssè 1 miliar. Adhu, malolo rèng ka'dinto, cermet ghulâ. Jhâ' ghun adhu, ayo kita berbuat, ghi, ta' ollè gengsiyan. Bâktona alako, torè alako, jhâ' gengsiyan. Paham, Pak, ghi? Paham. Dhâddhi, 1 miliar 200 juta nèka. Kok sejauh sampè' mahal? Karena Kanjeng Nabi nèka sèttong sosok pemimpin sè sangat menghargai dâ' ka kaum èbhu, Pak. Sampai beliau bersabda, "Ma akramaha illa karimun, wa ma ahanaha illa laimun." Tidak menghargai kepada kaum ibu kecuali orang laki-laki yang mempunyai pribadi-pribadi baik. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka palèng perhatian dâ' ka kaum èbhu. Sanèka. Ma' tekor cè' larangnga, Pak. Tekor 1 miliar 200 juta. Apa jhâ' Kanjeng Nabi sabellunna rajhi ngobu embi', atanè, adhâghâng, sukses Kanjeng Nabi arajhi. San ommat kan bhunten, ghi' ta' tao nyarè pèssè laju binè. Èngghi, bhisan binè' è attar panangghâlân sè nolak tako' jhubâ'ân karena bhisanan pon abit. Dengan segala keterpaksaan èpakabin, tong-ontongan mattowana, Pak. Ya, mon ta' kapèr, kapor. Mon ta' ngallè kapèr, ngallè ka dâpor mattowana. Napa nèka sè koca' menyelesaikan masalah? Nambâi masalah. Kaulâ bukan mengkritisi, kaulâ bânnè ca'-ngoca'èn, tapè kaulâ ngajhâk umat Islam berpikir secara lebih profesional. Èngghi bhunten lagi. Mangkana karèna omor torè. Bâktona alako torè alako, bâktona ibâdâ torè alako ghâbây kabhutowan finansial, ibâdâ ghâbây kabhutowan spiritual. Alako ghâbây jasmani, ibâdâ ghâbây ruhani. Kaulâ ghi' bhuru adhungngèng Toyota Alphard sè tipe Vellfire, règhâna 1 miliar 200 juta. Angghep jasmani bi' ruhani bân kanan bi' bân kacèr. Èngghi. Dhigghâl ma' Vellfire, tapè ban kanan bi' ban kacèr ta' èmbang, cangkolang, bâ' saè tompa'na, Pak. Ta' kèra saè, bânjhât ta' saè. Dhâddhi, dhân kaulâ panjhennengngan mon ta' bisa ajâgâ kabhutowan jasmani bi' rohanina, jhâ' ngarep bhunga panjhennengngan. Dhigghâl ma' rumah bagaikan istana, can ghellâ', lakè ghântheng bagaikan Arjuna, binè raddhin bagaikan Madonna, sella odi' mon ka'dinto, Pak. Lebbi jhâu, alako ka'dinto sarana alat kaangghuy ngaollè rejekkèna Allah sè bâdâ è bhumè. Ternyata rahasiana ibadah ka'dinto alat otabâ sarana kaangghuy ngaollè rejekkèna Allah sè bâdâ è langngè'. Karna rejekkèna bânnè para' bâdâ è bhumè. "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." È langngè' nèka bâdâ rejekkèna kaulâ panjhennengngan sè èjhânjhiyaghi sareng Allah. Ngettè pèkkèr los-alos. Mon pas sè ngakana nambu andi' sabâ, tarètan kaulâ tarèbungan. Napa ta' matè tarètan kaulâ kantos sè ta' andi' sabâ? Èngghi napa bhunten ghâllu? Mon pas kodhu andi' tegghâl, kodhu andi' tebbhu, napa ta' matè tarètan kaulâ sè ta' andi' tegghâl, sè ta' andi' tebbhu? Mon pas kodhu alako ka kantor, kan korang kantor, Pak. Èngghi napa bhunten? Salama nèka panjhennengngan bhender mangkèn kabâdâ'ân laèp, tapè ma' èpanemmo bhâi panjhennengngan bi' Allah Ta'ala. Lha nèka buktè ibadah panjhennengngan, jhâ' sakèng maksimal ibadah, bânnè ghun nèka sè èbâghi ka rèng tarèbungan. Coma kaulâ ka orèng kadhâng ma' la lebbi mantep mator sanèka, kaulâ conto ka roko', Pak. Aconto ka roko'. Karena kaulâ kèyaè sè cè' dhujân ka roko'. Ternyata hasil riset penelitian dokter spesialis paru-paru, nikotin rokok itu tidak bisa ditembus oleh virus corona. Bhunten, kaulâ ta' aghâjâ. Ini hasil riset penelitian. Bi' kaulâ ètambâi jhâ' ngaran corona sè bisa aganggu orèng aroko'. Sètan mon ka orèng aroko' nèka tako', lho. Iyâ, mon èbâlâi mèla ghellâ' malolo. Sètan mon ka orèng aroko' nèka tako'. Karena sètan nèka bhâi dhâri apoy. Aghudhâ orèng aroko', wa apoy ceppa' apa polè engko', kan sanèka, Pak. Tako'. Mangkana sampèyan mon ta' endâ' jhâ' ram-ngaramaghi roko', empon. Bâdâ bidhâng bâng-sèbâng kaulâ bâgiyân acaramah, ghi. Mangkana sampèyan mon ta' onèng, jhâ' oma-tao ka hokom, bâdâ bidhâng bâng-sèbâng. Mon pas roko' èharamaghi, sampèyan jhâ' lèbât è aspalan. Karena APBN, anggaran pendapatan belanja negara, 75% ka'dissa' dhâri cukai roko'. Dhâddhi mon roko' èharamaghi, jhâ' lèbât è aspalan, haram, sampèyan. Jhâ' dhâddhi tentara, bâjârânna haram, sampèyan. Noro' ghulâ marè. Ghenna' ghi, Pak, ghi. Ghenna'. Padâ ta' ghung-nangghung nèka. Paham, Pak, ghi? Nah, dhâddhi sanèka. Coba mangkèn règhâna roko' pon jhâ' ngala' sè rang-larang pon, ngala' sè 10.000 bhâi pon. Coba bitong. Mon 10.000 saarè samalem du pak, berarti tarètan ghulâ tarèbungan matadâ' obâng 20.000 saarè samalem. Jhângkakan panjhennengngan, ghulâ kèyaè. Orèng nèka mon mellè roko' ta' parètongan. Ta' padâ bi' panjhennengngan mèyos, dâpa' ka jhâlân bâdâ amal, panjhennengngan nyarè pèssè sè rajâ napa sè kènè', Pak? Hah? Marè jhâ' ghung-nangghung moso ghulâ nèka, Pak. Kan tarètan sampèyan ghulâ nèka. Èngghi, mon pas ta' èjâwâb kan parasaan tarètan jhâu dâteng. Interlokal ghulâ, Pak, Jember. Mon kè malè kan bâdâ bhâsa lokalan. Ta' padâ. Èngghi. Paham, Pak? Coba. Orèng nèka mon ka amal, padahal itu tabungan untuk akhir. Kan berarti jhâ' saking sadar, semakin banyak menaruh di amal, kan berarti semakin banyak pahala kita yang akan diraih di akhirat. Tapè pada kenyataanna, bhunten, orèng mon bâdâ amal, nyarè pèssè sè kènè'. Kaulâ kadhâng malaèn, mon arè amal, jhâ' jhâng-lanjhâng du'ana, ghu bi' kaulâ, Pak. Jhâ' rèng sè èontallaghi 1.000 du'ana takèr 2,5 meter. Kadhâng du'ana ghi' ta' marè, pèssè sè èontallaghi èsarè ta' ètemmo, du'a ghi' ta' marè, Pak. Can kaulâ ghi, mon bâdâ arè amal, mon èontallaghi 1.000, "Kasaon?" Sanèka bhâi la ta' sadu'aaghi. Masa' mellè sowarghâ nèng 1.000? Èngghi. Kaulâ sanèka mon bâdâ tamoy mènta du'a, tèngghu bis-cabis kadhâng. Iyâ, mon ta' patè bânnya', ta' ngatasan, Pak. Bâkana du'a bâdâ hubunganna bi' langngè', kan. Iyâ, mon bâk ramè ra bâk sanèka kalowar. Iyâ, mon dibâ' mon sanèka mabâ. Kèyaè can sè ta' nogghâ kèyaè materialistis, jadi ghi siampon ajâ wa matowa jâ bhâi. Sèrè sè ta' buso. Bhender kaulâ ngoca'an, uang bukan segalanya, tapi segalanya butuh Owang. Jhâ' matao, jhâ'. Si materialistis sè ngo' sè la tandhâ' ka pèssè abâ' nèka. Empon, terro samporna adidik ana' mon ta' èdukung ekonomi sè mapan kan ta' bisa. Jhâ' makè kèyaè mon ta' andi' bherrâs, haram ta' hoso' abhâjâng. Mon rèng Trebungan ta' andi' bherrâs bânnè ta' hoso', ta' abhâjâng, Pak. Kan sanèka. Empon ta' napa, ghi. Mala kaulâ terro sampèyan nèka tekka hajhât soghi sè barokah. Dhâbuna Allah, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah." Sè pentèng dhunnya nèka ta' maloppa ka Allah. Kan sè rèpot malarat ta' abhâjâng dhârem nè. Kaulâ kadhâng aghellâ' kadhibi', orèng rè, torèna, ghâbây conto. Cangkolang, ghi, Pak, kaulâ bânnè ngènyè', ghi. Tarètan kaulâ Trebungan, sadhu'-budhu'na orèng kanto kan yakin bân Allah sè aberri' rejekkè, Pak. Èngghi, cangkolang, cangkolang. Sadhu'-budhu'na rèng kanto kan yakin bân Allah sè maodi' bân sè mamatè. Èngghi. Nah, mangkèn logi kan saka'dinto. Orèng nèka mon pas ta' ibâdâ, logi kan saka'dinto. Panjhennengngan biaya hidup napa can kaulâ, Pak? Kaulâ kaya, soghi, ghi, Pak, ghi. Bisa nanggung jawab ka panjhennengngan sadhâjâ sè hadir. Molaè dhâri dhâ'ârâ, pokok kabhutowan laèn napa can kaulâ. Panjhennengngan majhâu ka kaulâ napa masemma'? Yang pasti panjhennengngan nyemma' ka kaulâ, tako' ta' èjâbin bi' kaulâ, kan sanèka. Mon pas ta' èjâbin ngakan ka sapa? Kan sanèka ghi logi kan. Lah, orèng yakin mon Allah sè aberri' rejekkè, anapa ma' majhâu ka Allah? Kan lucun sanèka, Pak. Mangkana ibâdâ nèka at-taqarrub ilallah, ibâdâ nèka nyemma' ka Allah. Padâ bi' panjhennengngan mon dhuhur bi' asar sibuk bi' lako, maghrib isya subuh jâgâ berjemaah, la ghuru nyaman nyemma' ka Allah. Kan kadhâng panjhennengngan mèreng, "Jhâ' tako' ka laèn Allah, cukup takut kepada Allah." Ghuru ta' patè teppa' bânta, ghuru, Pak. Padahal ghulâ bi' sampèyan kan tako' ka macan, ghi, Pak, ghi. Nah, masa' padâ tako' ka macan bi' tako' ka Allah? Mon tako' ka macan, yang pasti bâdâ macan ghulâ panjhennengngan buru, kan? Majhâu, kan? Èngghi. Tapè mon tako' ka Allah, abâ' nèka nyemma' ka Allah. Ta' padâ. Para' towa bânta, ghulâ ta' towa bâdâ ompama, ghi, Pak, ghi. Paham, Pak, ghi? Coba rassa'aghi. Mangkana sampèyan bi' Kanjeng Nabi èbâlâi mon maso' ka masjid, "Rabbighfirli waftahli abwaba rahmatika." Ghustè, abdin saporana dâ' ka ajunan. Abdin maso' ka masjid, nyo'on bukka'aghi labâng-labâng rahmatta ajunan. Nèka dhâddhi èlmo ka panjhennengngan, mon panjhennengngan sompek, jhâ' entar ka carron. Ghi, sompek sap-nyapsap ka man-kaman. Napa polè man sompek entar ka dhukon? Jhâ' dhukonna sompek kèya. Ghi, sompek nèka bâ' ka masjid, pabânnya' maca istighfar. Pas sadar ghulâ panjhennengngan rajâ dhusa. Èngghi. Karena mangkèn sulit menghindar dari dhusa, Pak. Makè kèyaè mon korang istighfar, ghi wallahu a'lam. Ghulâ ghellâ' ngessè'è imtihan neng è daerah Silo, Pak, neng è daerah Karangarjo, neng è pesantren Nurul Falah. Mangkèn nyarè kèyaè wali rèpot ko' bi' ghulâ, Pak. Tapè poinna sanèka, mon sampèyan terro andi' ana' mapan, Bu, karna binè'an, ta' osa ghulâ ngocol hadis, akaca ka cabbhi ghuru, Bu, ko' bi' ghulâ. Mon cabbhi bhungkana mapan, Bu, insyaallah makè buwâna mapan ko' bi' ghulâ. Bhuto bhâreng binè' bhuto ta' enga' ka sampèyan, Pak, ghi. Ghi mon bhungkana kerker, Bu, makè budhu'en kerker, ghi. Bâsa nèka bi' ghulâ. Karena ayat nèka bâdâ dua, bâdâ ayat Qur'aniyah, ayat sè bâdâ Qur'an, bâdâ ayat kauniyah. Kita bercermin kepada tumbuh-tumbuhan cabbhi. Mon bhungkana mapan, insyaallah buwâna mapan. Dhâddhi, mon terro andi' ana' mapan, torè ghulâ bi' panjhennengngan dhâddhi orèng towa pamapan ko' bi' ghulâ. Jhâ' rèng èbhu ghulâ, Pak. Ghulâ bâ'-jhubâ' ngènè bhender can pembawa acara, pengasuh pondok pesantren ghulâ, Pak. È bengko sè bânnya' santrè binè'. Iyâ, pesantren ta' bândhâ bâsa, ta' jembhâr samè, nyaman santrè binè' èjilbabin, èmèksi'in, kan. Bâdâ rèng seppo santrè ngèrèm ka compo', adrit-sedrit, aging-lèging. Apa? Dârèm marè jân ghulâ. Ana'na soro mapan, embun lètèr, kan ta' dhâddhi. Iyâ, sè èbhu kèyaèna, Pak. Èabâs maksiat, ta' èabâs barang berharga. Lha, kita rèng nyabung, men, mon dungngèn kayak gini, kan. Karena can ghellâ', kèyaè ta' sèra andi' perasaan, satu takkan kurang, 1000 takkan lebih. Èngghi, andi' binè sèttong sanggun cokop, tapè jhâ' sakèng bhâreng matabâr kan ta' nolak, kan. Nèka. Dhâddhi sanèka tarètan, kaulâ panjhennengngan nèka mon terro andi' ana' mapan, torè dhâggi' bâkto ngajhi, pangajhi, bâkto sakola, pasakola, ta' kala penting ngajhi bi' sakola, adu'a. La rèng ka'anto, mon adu'a jhâ' ghuy bhâsa Arab. Ghi? La Madhurâ, ayat sè maos ustad ghellâ' membawa acara, "Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah," èngghi, Pak, ghi. La, è bâbâna ayat ghânèka marèn tèngghu. "Wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, inna fi dzalika laayatil lil alimin." Artèna sebagian tanda-tanda kebesaran Allah nèka menciptakan langit dan bumi, bân Allah menciptakan aneka bahasa. Di Madhurâ nèka bânnè rèng Madhurâ ghâbây, Pak, cangkolang. Jhâbâ bânnè rèng Jhâbâ. Nèka Jhâbâ binè nèka. Sidoarjo. Kaulâ polana bâdâ carètana, anu, ma' paènga', bu, Jhâbâ. Bâ' ngartè ka bhunten kaulâ nèka. Hah? Jhâ' ta' mon kamantan ta' èjhâb pon ghi. Bânnè polana bâdâ peristiwa è compo', Pak. Sè binè' nèka Jhâbâ. Ghi, sè lakè' nèka Madhurâ. Malam pertama nyar-anyaran, sè lakè' matè'è lampu. "Ojo matè'è lampu, Mas, aku wedi." Madhurâ, "Jhâ' matè'è lampu, Mas, ko' tako'." Ya, ghi ta' èbâdâ remmerren, ngoca' peddi. Tako'. Sertu Muhammad Hafid tako' sanèka kaulâ. Ampon, Pak, mè' rosak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.